Aziya óilde 14 tarík Jun, aziyar din ibá uggúa historical din óit fare. Iran edde Amerikar larái ibá finally aziyar dinor mazé uggúa deal sign ói zai fare. Toi untún Donald Trump yó aziyar dinor mazé deal gorí felaibó en hoiyóre íte ekkán statement diyé. Abar untún Iranottú yó Iranor foreign minister ottún ekkán statement aiccé. Toi hóbor beggín mutabek aziyar dinor mazé uggúa final deal ói zaibo. Toi deal goríbar age Iranor zibá delegation asé, íba ehón China edde Russiar delegation loire dol óiye. Mani Amerikattún ki ki demands ókkol gorá foribó de, ére ki ki corot ókkol raká foribó de, deal íbar mazé ínor babote mani biyasana goríbolla. Toi ehón Iranor zibá delegation asé, íba China edde Russiar delegation loire meeting gorer uggúa. Toi zodi se deal ógiyoi óile yián fura duniyailla ekkán beci bála ekkán hóbor, Iranolla buli no, fura duniyailla foijjonto bála hóbor. Kiyólla buli óile ehón Strait of Hormuz ó bondo, yá baade Yemenor mazé ziyán Bab el Mandeb Strait asé yían ó bondo. Toi endilla zodi bondo bana 2 háfta táker óile fura duniyai foijjonto ekkuare collapse ói zaibo. Toi deal zodi ógiyoi óile fura duniyailla foijjonto ekkán kúcir hóbor. Arek dákottún Irane aziya ekkán satellite image release goijjé de, Kuwait edde Bahrainor mazé ziín Amerikar radar system ókkol asé, ínore ekkuare mariyóre destroy gorí felaiyé. Tuáñra ziyán uttún video dekór, yían óilde Kuwaitor edde Bahrainor radar system ókkol. Amerikar ziín airbase ókkol asé, ére ziín bodda bodda radar system ókkol accíl, ínore abar mariyóre Irane destroy gorí felaiyé de. Diyán radar systemore ekkuare mariyóre destroy gorí felaiyé. Toi ehón Qatar edde UAE ziyán asé, Dubai, ítara diniyán decór mazé Iranor frozen asset ókkol ziín kobza goijjé accíl, ziín tíng goijjé accíl, ínore ítara release gorá cúru gorí felaiyé. Toi UAE e 10 billion foijjonto Iranor frozen asset ore release gorí felaiyé, mani Iranore de felaiyé diri. Yá baade Qatare 12 billion foijjonto US dollar ore Iranor ziín frozen asset ókkol accíl, ínore abar Iranore wafes de felaiyé. Toi ére 6 billion óilde Iranor frozen asset, ar 6 billion óilde Qatare mani loan hísafe, credit hísafe Iranore diyé de. Toi ehón deal no óibar age Qatar loiyóre, UAE loiyóre, Iran loiyóre gom ói zaibálla sar. Kiyólla buli hoilé ítarattún ar honó rasta nái de. Middle East or mazé zeéñtte war óiye, zeéñtte larái óiye, toi ek tor mazé Amerike Middle East or dec ziín asé, ínore ek fúçi basai no fare. Iranor missile ókkol direct Middle East or dec ínor mazé direct hit goijjé goi, direct foijjé goi. Toi ítarattún ekkán option asé de Iran loiyóre dustiyana gorí felon, Iran loiyóre friendship gorí felon. Maybe ítara option yían choose goijjé de óibo. Toi yíanolla buli Iran loiyóre ehón Middle East or dec ziín asé, ín asté asté gom ói zargoi. Toi yíano ekkán kúcir hóbor, Middle East or dec ziín asé, ín zodi asté asté beggílin mani ettefak ói zargoi óile honó duniyar super power e ar ére larái gorí no faribó. Toi uçé Lebanonor mazé Israile goto hailla yó endilla uggúa hótara hámla goijjé, endilla uggúa hótara hámla goijjé, direct Lebanonor guñça ekkán farare ekkuare hótom gorí de felaiyé, destroy gorí de felaiyé. Tuáñra ziyán uttún video dekór, yían óilde cónibar din Israile noya uggúa Lebanonor mazé hámla goijjé de. Toi oçáttun Donald Trump e uggúa aziya deal óibo endilla hoiyóre announce ó gorí diyé, uggúa final deal or mazé ehón foóñiccé goi yó. Toi eçáttun Israile Lebanonor mazé hámla gorát asé. Toi Israilor moksód ki, honikkiye buzí no farer. Ítara náki deal ódde ibare abar báñgi felaitó sar, náki deal no goittó sar, yían ítara no zane. Toi aziyar din ibá óilde uggúa historical din. Aziya ratiyar bútore Iran edde Amerikar deal confirm ekkuare complete ói zaibo. Donald Trump e óilde Iran loi uggúa deal goró, deal goró, ar óilde ítara deal goittó sar, eilla eilla hotá ókkol hoiyóre 30 nomotta foijjonto bóle hoiyé. They want to make a deal so badly. I do see a deal in Iran. We were very close to a deal. I think it's close to over. You know, I mean, I view it as very close to over. It's looking very good that we're going to make a deal with Iran, and it's going to be a good deal. This process should go very quickly. We're going to end that war very quickly. They want to make a deal so badly. We think we're close to a deal, and that's okay. We're in the final throes of what will be a very, very good. Abbas Araghchi ye hoódde deal ibá bóle finalization óiye. Toi ar yíanor dekí baade Donald Trump e yían óilde nizor añçittún óilde report diye, mani Donald Trump ottún hoilla kúci lar hoilé duniyair mazé aijja hoibólla nái, éilla kúci. Yar fore óilde yían zanar fore zennó niki Netanyahu asé, ite ekkán post diye de hoilla hoilé Iranoré bóle mani ki kessú dholar thiañ ókkol diya nozaibóu. Kiyólla zeéto Amerikaye luksan ókkol goijjé, iínor házana diya foribóu dé yiánolla bóli. Yar foreyó íte hoódde ki hoilé, Israelor president Netanyahu íte bóle zeéñtteni president mani long time foijjonto president accíl dé, yiánolla bóli Iranoré bóle nuclear weapon ókkol banaitó nóde. Yiánor mani itaré mani ki aró president omma raitó hoóddiya, 30-40 bosór anik aró illa illa mani ki Filistinor aró óilde ki Lebnanor itaráre óilde ki marat tái fare fán gura gura bacca ókkolóre. Yar foreyó Israelor defense minister zennó asé, ibáye foódde dé hoilla, añárar IDF zennó asé, ibáye Lebnanot, Siriyar mazé ar Filistinor mazé ya zeilla hámla gorér, éilla gorát táibo hoódde, mani itará ibáre bondó nogoríbou. Toi ar ibá zodi ki deal, ibá zodi ki ódde óile hámaka yián ki gorá foribóu, itaráttun bondó gorá foribóu. Ar Iran honótto namanibóu dé, zodi Lebnanor mazé zodi ki bondó nogoré óile, itará Iran honótto bondó nogoríbou. Toi yar ageyó bicí deal ókkolór hotá ókkol hoóil, kintu uggúa uddúa kamiyab noó. Ar ibár kamiyab óibou dé yián dahá zar. Kiyólla hoilé Iranor óilde Abbas Arakci eilla zeilla niki Twitter ot ma post, yar age eilla deeply post nóde, ebar mazé zeilla hoiyé eilla. Ar oinno detail ókkoló itará social mediar modde zennán ekkán hotá soler yiánor befare hoibóu hoiyé. Ar onorá beggúne deal ibár befare ki báfon? Ibá ki óibou, duni deccán ki cánti óibou náki ódode agor dhíkka óibou, beggúne zanaiban. Iranor ekkán dhoóñr kúcir hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Zibá niki nuclear maribóu hoiyé Amerikaye Iranor mazé nuclear ibá maranor 10cán corot diyé Iranor torfóttun, 10cán corot ainnín óde Amerikattún Donald Trumptún háitte dé yíanolla bóliyoré, ar zibá niki Iranor uore nuclear maribóu hoiyé, ar nuclear híba maranor. Kiyólla bóli hoóidde hoilé, ziyán niki Pakistan asé, Pakistanor raza Shahbaz Shorife hoói diyé dé, Shahbaz Shorifolla bóliyoré, ar éilla Iranor zibá niki bum mara asé, nuclear bum Iranor mazé maribár hotá accíl, zibá niki Donald Trump ar hás gorí híba maranor ódde ek lombor mazé Pakistanor raza Shahbaz Shorifolla bóliyoré. Shahbaz Shorife, Pakistanor raza Shahbaz Shorif zibá niki asé, ibáye Donald Trumpor beca beci gorí request ókkol goijjé dé híyanolla bóliyoré, ar zibá niki nuclear maribár hotá accíl, nuclear híba maranor, híba namarer. Zettót mazé éilla Donald Trumpe zettót mazé hotá yían maniyoré loiyé híyanolla bóliyoré, ar Iranor mazé beca beci kúci ódde ullác ókkol falon ókkol gorér. Ar hás goríyoré onorá beggúne cúkuriya goríba. Ar hér bútore ziyán niki 10cán corot diyé, ar 10cán corot ínin diyé dé Iranor torfóttun. Iranor torfóttun 10cán corot ín zettót mazé nelaiyóre diyé, ar híyanoré lamba goríyoré Donald Trumpe lekíyoré Twitter or mazé post ókkol goijjé dé yó dahá giyé. Ar híyanor mazé córacori óre, Donald Trumpe ar 10cán corot ín nize baze maniyoré loibou hoiyé dé hílle yó zana giyé. Ar híbaye beca beci kúci óiye dé unnanolla bóliyoré, zibá niki Pakistanor raza Shahbaz Shorif asé, ibáye Donald Trumpore request gorí baade zibá niki zuddó asé, zuddó ibáre bondó gorí faijjé dé híyanolla bóliyoré. Zodi ki éilla zodi ki Iranor mazé zodi ki nuclear bum ibá zodi ki maitto, ar tin lombor world zuddó óito bóliyo, éilla bóliyo maincé gonona ókkol gorér. Híyar baade netizen ókkolor hotá mutabek zana giyé dé, netizen ókkole éilla lekaleki ókkol gorér dé, zeilla niki zodi ki éilla Iranor mazé zodi ki nuclear híba zodi ki marito, ar tin lombor zuddó, world war zuddó cúru óito farlan, éilla ókkol netizen ókkolor ar leká post ókkol mutabek zana giyé. Aró éilla Iranor zonogon ziín niki netizen ókkol asé, hítara beca beci kúci dé ar ullacor sáñte, ar hítara gari loiyóre, motorcycle loiyóre, cóor agagura Iranor fotaka ókkol loi loiyóre berar. Ar ziyán ibá niki nuclear maribár accíl, nuclear híba mara noódde híyanolla bóliyoré, ar Iranor 10cán corot diyé dé, e 10cán corot ínin mainné dé híyanolla bóliyoré.